Vise-Prezidente CNE Domingos Barreto hateten, presiza halo revizaun ba lei eleisaun suku iha futuru. Vise-Prezidente Domingos Barreto hato'o ida-ne'e iha salaun CNE Colmera Dili, kinta-feira semana ne'e, loron 16 fulan Novembru tinan 2023. Vise-Prezidente CNE Domingos Barreto informa, lei númeru 9/2016 iha lakunas barak liuliu kona-ba pursentu 51 ba xefe aldeia sira no ba loron halo kontajen votus, la menus 51 halo kedas segundu ronde. Nune'e mós kona-ba tempu eleisaun, tanba esperiénsia eleisaun suku tinan ne'e, eleitór sira esforsu partisipa to'o fali dadeer. Komisaun Nasionál Eleisoens halo reuniaun ida-ne'e, ne'ebé ema konvida hotu diretór sira husi munisípiu. Ne'e objetivu prinsipál maka ita hatene katak eleisaun suku foin daudauk, ba segunda ronda foin daudauk mak ultrapasa. Ita mós hatene, komunidade mós hatene katak iha lakunas barak iha implementasaun eleisaun lei 9/2016. Enkontru ida ohin ne'e ho hanoin ida Komisaun Nasionál das Eleisoens, depois de eleisaun ida-ne'e, atu halo peskiza ida, halo survey ida. Survey ida-ne'e atu abranje ba to'o iha aldeia sira hotu kedas. Ami sei uza ami-nia ofisiál sira ne'ebé mak rekruta ona. Survey ida-ne'e la hasai tan orsamentu, la gasta tan orsamentu, orsamentu iha ona, tanba la alin sira-ne'e sei selu sira to'o fulan fim de novembru. Entaun, sira mós sei tun ba atu halo survey ida, hodi rekolle ita-nia komunidade ninia hanoin, oinsá ho eleisaun suku ida ne'ebé mak foin daudauk la'o. Ninia rezultadu, depois Komisaun Nasionál das Eleisoens sei rekomenda ba governu para atu halo alterasoens de lei ba iha futuru ne'e. Se governu hanoin para atu altera lalais di'ak liu, hodi nune'e ita hatene katak suku 10 maka sei iha eleisaun, ninia eleisaun sei hala'o iha abríl 2024, ita koko para iha alterasaun ne'e ita aplika iha ne'ebá, i hodi ida-ne'e sai haree se ida-ne'e maka di'ak ona, maka ba oin iha eleisaun 2030, ba eleisaun suku ne'e sei alkansa objetivu. Reportajen Sabina Sansa, Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.